오늘은 추수감사주일입니다. Today is Thanksgiving Lord's Day. 새 절기의 비밀과 행진 시작이라는 말씀으로 우리가 확인하겠습니다. And we will confirm the answers through the sermon entitled Mystery of the Three Feasts and the Start of the March. 오늘 여러분에게 질문하고 싶은 게 하나 있어요. There is a question that I want to pose before you today. 또 전 세계 교회 지도자분들께도 질문해보고 싶습니다. I'd like to also ask this question to all the leaders of the churches throughout the world. 지금 뭔가 여러분 생각을 가지고 있을 겁니다. I'm sure that all of you harbor your own personal thoughts, 그렇죠? right? 나는 이걸 꼭 해야 된다 하는 생각도 있을 겁니다. You may have these thoughts thinking to yourself, this is something that I need to do. 또 나는 살아가는 중에 그 사람이 나를 너무 어렵게 한다 라는 생각도 있을 겁니다. Or you might be thinking to yourself, as I live my life, that person over there they're making things so hard for me. 또 이 부분은 내게 너무 힘들다 이런 것도 있을 겁니다. You may also be prompted with these thoughts, thinking to yourself that this element or this aspect is so very difficult for you. 또 이건 너무 행복하다 이럴 수도 있을 겁니다. Or you might also be thinking, well, I'm so happy with this. 제가 질문한 중에 한 개는 속해져 있겠죠. And I'm sure that from all the statements that I've just made, there are some that do apply to you. 어떻습니까? How is it for you? 그게 틀린 겁니다. Those thoughts are wrong. 그래서 나중심인 창세기 3장에 잡히는 겁니다. And this is the very reason why we're bound by Genesis 3, where we're focused on ourselves. 그래서 내 이익되는 창세기 6장 네피림에게 잡히는 겁니다. And that's where we're seized by Genesis 6, the Nephilim, where we're only chasing after our benefit and our profit. 아무래도 내가 성공하니까 좋잖아요. Because I can achieve success, that's all the better, isn't it? 그래서 무너질 바벨탑 속으로 들어가는 겁니다. But that's why we enter into the Tower of Babel that is destined to crumble down. 어떻습니까? How is it? 진짜 기도 응답 받고 싶지 않습니까? Do you not want to receive genuine prayer answers? 여러분이 오늘 언약 붙잡으면 진짜 응답 와요. But today, if you hold on to the covenant, the true answers will follow. 전 세계 교회는 사실상 내 생각, 내 것, 나의 성공이라고 하는 창세기 3장, 2장, 15장 사단의 함정에 빠져 있습니다. We see that all throughout the world, churchgoers are bound by this self-centered thinking, things possessing things that belong to them, as well as their own personal success. They're bound within Genesis 3, 6, and 11, the pitfalls and traps of Satan. 응답이 잘 없을 겁니다. And if that's the case, then you will be devoid of answers. 오늘 굉장한 말씀을 주셨어요. God has given to us a tremendous message today. 언약궤 머무는 곳에는 흑암 세력이 대적이 무너질 것이다. It says that wherever the Ark of the Covenant goes, the forces of darkness, your adversaries, will fall. That's what it records. 언약궤가 멈추는 곳에는 하나님의 말씀과 능력이 임하게 될 것이다. And where the Ark of the Covenant stops, in that place God's word, His power will come to rest. 이게 답입니다. That's the answer. 여러분에게 이해를 시키기 위해서 세 명만 예를 들어 보겠습니다. To further your understanding, I'll just give you 3 examples. 요셉입니다. First, Joseph. 내가 이 노예 생활에서 반드시 해방되게 하옵소서라는 기도는 단 한 번도 한 적이 없어요. Never once did he pray and plead before God, God, free me from this life of slavery. 여기서 하나님의 영광과 하나님의 능력을 지금 누리게 하옵소서. Lord, in this very place, right now, help me to enjoy your glory and your power. 뭔 말인지 알겠습니까? Do you understand the difference? 내 생각이 틀렸다는 걸 알아야 돼요. You must understand that your thoughts are wrong. 그는요 틀린 게 아니고 불신자 수준이란 걸 알아야 돼요. Not only is it wrong, it's at the level of an unbeliever. 더 중요한 거는 사단의 함정이란 걸 알아야 돼요. What's even more important is that you need to be cognizant of what Satan's trap is. 그럼 어떻게 하란 말입니까? Then what ought we to do? 기도 바꿔버리면요 말씀이 임해요. If you change your prayer, the word will come upon you. 당장 요셉에게 말씀이 임했습니다. At that very moment, the word of God came upon Joseph. 불신자가 보고 이렇게 말했습니다. Unbelievers looked at him and professed, 여호와께서 범사에 너를 형통케 하시는구나. 그랬어요. the Lord leads you to 불신자란 말입니다. prosper in all things. 감옥 속에 갔습니다.
And then he was imprisoned. 누명 썼습니다. And he was 그걸 falsely 기도한 accused. 적이 없어요. But he never prayed about those topics. 하나님, 나는 여기서 하나님의 능력 누리게 하옵소서. Instead, he prayed, God, help me to enjoy your power here in this place. 승리했습니다. And he prevailed. 그게 기도입니다. That's what prayer is. 기도 제목이 없는 게 아니죠, 이거는요. It doesn't mean that he had no, or it's not an absence of prayer topics. 총리가 됐습니다. He became the governor. 한 번도 보디바를 불러서 뭐를 한 적이 없어요. Never once did he call Potiphar to him to berate him for his actions. 자기를 잘못 대해준 장관 불러서 얘기한 적이 없어요. He never called forth the ministers who drove him into hardship. 원수, 형님들 만났을 때 반대로 얘기했어요. He said these things conversely opposite to what his brothers, his opponents and adversaries expected. 진짜 것을 얘기했어요. He spoke of what was true. 이게 기도입니다. That's prayer. 형님이 보낸 게 아니고 하나님이 나를 앞서서 보낸 겁니다. He said, brothers, it is not you who sold me into slavery. It is the Lord who sent me ahead of you. 이게 응답입니다. That's the answer. 이게 기도예요. And that is prayer. 당장 여러분 그 기도는 응답 옵니다. And that kind of prayer will be answered immediately. 하나님 저를 정말로 이 목회할 수 있는 교회를 저를 보내주십시오. God, would you please lead me to a church where I can carry out my pastoral ministry? 40일 기도하고 나니까 생각이 바뀌었어요. And after 40 days of praying this way, the thoughts changed. 하나님 잘못했습니다. God, I'm sorry. 제가 여기서 전도운동하게 하옵소서. Lead me to carry out the evangelism movement here in this place. 그때 하나님은 저를 여러분 만나도록 문을 열어주셨어요. And it was at that time that God opened the door before me so that I could meet with all of you. 또 한 명 더 예를 들겠습니다. I'll give another example. 여러분 잘 아는 사람 Someone you are very familiar with, 다니엘입니다. Daniel. 죽게 된 겁니다. He was faced with the threat of death. 살려달라고 기도한 데가 단 한 번도 없어요. Never once did he plead before God, God, deliver my life. 감사하다고 했어요. Instead, he prayed, thank you, Lord. 그렇죠? 다니엘 6장 10절에 성전을 향해 보면서 감사하다고 얘기했어요. It says in Daniel 6:10 that he faced the temple and he prayed in thanksgiving. 왜 말입니까? Why? 죽게 됐으니까. Because he was faced with death. 어떻게 죽습니까? And how would he? How was he 사형받게 going to die? 됐으니까. He was going to be executed. 왜 받습니까? It was a death penalty. Why? 기도하다가 Because he was in prayer. 하나님을 섬기다가 Because he was serving the Lord. 죽게 됐어요. And because of that, he was prompted with death. 간절히 기도했어요. 감사하다고. He prayed so earnestly before the Lord, saying thank you. 어떻습니까? How is it? 왕 4명을 뒤집었어요. We see that he changed 그쵸? the hearts of 4 kings. 왕 4명의 선생님이 됐어요. He became the teacher of 4 kings. 한 명 더 예를 들어보겠습니다. One more example, 욥입니다. Job, 이 진짜 기도하는 사람이에요. a person of true prayer. 재산이 다 날아가 버렸어요. All of his fortune was gone. 하나님 앞에 무릎 꿇고 기도했어요. He knelt before God and prayed. 진짜 기도란 거예요. He prayed genuine prayer. 여호와여, 주신 자도 여호와시고 가져가는 자도 여호와십니다. He prayed, Lord, you are the one who gives and you are the one who takes away. 내가 올 때 재산을 가지고 온 게 아니고 빈몸으로 왔어요. I came into this world with nothing. I just came here with my body. 나는 갈 때도 빈몸으로 갈 겁니다. And even when I leave, there will be nothing in my possession when I leave this earth. 이런 일로 여호와를 원망치 않게 하옵소서. May I not resent you, Lord, because of these things. 기도입니다. That's prayer. 그게 복음입니다. And that's the gospel. 기독신자 기도할 줄 몰라요. You see, Christians don't know how to pray. 복음 없어요. And they don't have the gospel. 창세기 3장 11장에 다 걸려 있어요. They're all bound by Genesis 3, 6, 그러면서 and 11. 율법 얘기해요. And with that, as their base, they continue to speak 그러면서 about 옳고 그런 legalism. 거 얘기해요. They speak about what's right and wrong. 그러면서 일 얘기해요. And with that, they speak about the work that they 그러면서 need to do. 윤리 얘기해요. And with that, they speak about morals and ethics. 사단이 잘해봐야 합니다. And Satan is just scoffing at them, saying, why don't you go ahead and 절대 try? 못 이깁니다. They will never be able to overcome Satan. 전국 세계 왜 싸우는 줄 압니까? Do you know why the churches of the nation and the world are fighting? 사단의 전략에 잡혀서 Because- 3장, 6장, 11장에 걸린 거예요. Because they're completely bound with the Genesis 3, 6, and 11, trapped by the strategy of Satan. 왜냐? 사단이 준 선물 내 생각 이 뜻대로 안 되면 기분 나쁜 거예요. Why? Because if things don't go their way, the way that they think, which is a gift of Satan, they feel resentful and angry. 엄청난 축복을 줬는데 기분 나쁜 거예요. God has given to them a tremendous blessing and they feel bad about that. 하나님이 계획을 가지고 왔는데 기분 나쁜 거예요. God has a plan for them, but they're offended by it. 그렇죠? Isn't that so?
아니 내 것이 손해가 될 것 같단 말이에요. They think that, oh, this will be to my loss. 그게 네피림 전략이에요. But see, that's the strategy 그렇죠. of the Nephilim. 아니 내가 성공해야 되잖아요. I need to succeed. 그게 무너질 바벨탑이에요. But that's a Tower of Babel that is bound 그렇게 for 해서 destruction. 인간을 멸망시키는 게 사단이에요. Through that, we see that Satan is the one who drives people into failure. 세계교회 그러고 있잖아요. But the entire churches of the world are like that right now. 임마누엘 성도님들, 다락방 성도님들 속지 마셔야 됩니다. All the members of Emmanuel Church, all the members of Tarakbang, you must not be deceived. 40일 금식기도 필요하지만 필요 없어요. 오늘 진짜 기도하셔야 돼요. Yes, we need to have 48 fasting prayer, but in some ways it's not necessary. You need to begin your true prayers today. 단 한 번도 하나님은 응답 안 하신 적이 없어요. Never once has God gone without giving us answers. 뭘 말입니까? In which way? 올바른 기도예요. We see that when we pray the correct prayer, He always answers. 하나님 저는 배경이 없습니다. God, I have no background, 가진 것이 없습니다. and I possess nothing. 능력이 없습니다. I have no capability. 하나님만 의지합니다. I only rely on you, Lord. 복음만 전하게 해주십시오. Help me to only testify of the 평생 gospel. 복음 전할 교회로 저를 인도해 주십시오. And lead me to a church where I will only preach your gospel all life long. 하나님은 그 기도를 응답하셨어요. God answered that prayer. 아시겠습니까? Do you understand? 기독교인이 기도가 뭔지 몰라요. Christians do not know what prayer is. 그러니까 기도가 응답이 안 되죠. And that's why they don't have the answers to prayer. 유대인 The Jewish people. 그래서 망했어요. That's why they fell into destruction. 처참하게 왜냐? 7 강대국이 잡아먹었어. In the most devastating manner, 7 mighty nations arose and completely 왜 swallowed 그런지 them 아십니까? up. Do you know why? 그걸로 끝난 게 아닙니다. And it didn't just end with that. 2000년 동안 후대를 학살 죽이게 하고 있대요. For 2,000 years, their children, their posterity faced genocide and annihilation. 아십니까? Do you know why? 가장 좋은 복음을 줬는데 내 거라고 생각했어요. Because God gave to them the greatest of all gospels, and they thought it was only theirs. 우리 이스라엘 거라고 생각을 했어요. They thought it only belonged to Israel. 반드시 망해야 돼요. And that's why they 그쵸? had to face utter destruction. 여호와는 너희들의 신이 아니고 우리의 신이라고 얘기했어요. They believed that the Lord Jehovah God is not your God, but He is only our God. 창세기 3장, 6장, 11장에 딱 그린 거예요. And they're completely bound within the confines of Genesis 3, 6, and 11. 소수가 깨달았기 때문에 하나님은 그 사람들을 위해서요 일을 벌리신 겁니다. And a small minority realized the truth, 그렇잖아요. and God unfurled all of His works for them. 자, 이 눈을 뜨고 추수감사절 한번 봅시다. Now we need to open up these eyes and look at Thanksgiving Day. 미국에는 땡스기빙 데이 하고 있습니다. In the U.S., there's a Thanksgiving Day celebration. 뭐 우리에는 없습니다만 한국에는 막 과일 가득 채려놓고 추수감사 하고 있습니다. And so we don't do that here at our church, but a lot of other places they have platters of fruit laid out and they celebrate Thanksgiving that way. 유럽은 더합니다. In Europe, it's even more so, more 그래서 festive. 교회 문 닫고 있습니다. But that's the very reason why the churches are closing their doors. 당연하죠. It's rightful. 영적 문제 발생하고 있습니다. As a result, spiritual problems are on the rise. 매일 모이면 육신 얘기만 합니다. Whenever people have any gatherings or meetings, they only speak about the secular 하나님 physical 얘기 안 해요. things. 육신 얘기만. They don't speak about God, they only speak about the secular matters. 오늘 똑같은 본문에 그래서 가나안 땅 못 들어간 사람들이 있습니다. And we see in today's very passage that there are the people among them who could not enter into Canaan. 그럴 수밖에는요. And that had to be that 언약이 way. 뭔지 모르고 기도가 모르니까 모든 게 불평불만이야. Why? Because they didn't know 그렇죠. the covenant. They didn't understand what prayer was. That's why every word that came out of their mouth was resentment and complaints. 아니 뭐 구원 못 받은 사람이 그 얘기밖에 할 게 더 있겠어요. And those who are not saved, what else can 그렇잖아요. they speak about other than that? 그 정도면 괜찮습니다. And if it were at that level, still it would be 영적 문제 acceptable and 생겨가지고 tolerable. 고라, 다단 이런 사람들 반역 일으켰어. We see that people with their spiritual problems, Korah and Dathan, they even raised up rebellions. 아니 말 안 듣는까지는 괜찮아. 반역을 일으켰어. So it's fine if they're troublesome, but now they're mustering up and instigating the people, fomenting this kind of rebellion. 가나안 땅 들어간 사람들이 있습니다. But there are also people who went into Canaan. 여호수아, 갈렙, 라합 후대들 들어간 겁니다. Joshua, Caleb, Rahab, their posterity entered into Canaan. 추수감사절의 키가 뭡니까? What is the key to Thanksgiving Day? 세 절기입니다. It's the 3 feasts. 세 절기를 준 가장 큰 이유는 뭡니까? And what's the biggest reason why God gave the 3 feasts? 성막에 모이게 한 겁니다. It's so that they can gather at the tabernacle. 가장 거기에 키는 뭡니까? And what is the key, the heart of everything that lies there? 언약궤 아닙니까? Is it not the Ark of the Covenant?
언약이니까. Because that symbolizes the covenant. 이 언약의 말씀이 멈추는 곳에 하나님의 은혜가 임하고요. Where that word of the covenant came to rest, God's grace came upon that 요게 place. 신앙생활이에요. That is our walk of faith. 언약의 말씀 가는 곳에 흑암 세력이 도망가. Wherever the word of the covenant goes, the forces of darkness flee. 요게 신앙생활이에요. That is our walk of faith. 이상을 하다 죽어야 될 거 아닙니까? Should we not live this way? 아니 마귀 들린 심부름, 마귀 심부름을 계속 하다 가면 안 되잖아요. We can't live the entirety of our lives running the errands of the devil. 이 절기에 중요한 키는 뭡니까? And what is the most important key inside of this occasion, this feast? 언약계 안에 언약이 들어있잖아요. We see that the Ark of the Covenant contains the 그게 covenant. 3개 들어있어요. There are three things contained there. 하나님은 출애굽 시키고 난 뒤에 언약의 말씀을 주었습니다. After God led the Israelites out of Egypt of the Exodus, God gave to them the word of the covenant. 그거 들어있습니다. That's contained in the Ark of the Covenant. 유월절 기념. And it was a commemoration of the Passover. 광야길 가는 중에 만나를 주었습니다. And as they're walking through the wilderness, God gave them manna to eat. 오순절의 비밀. It is the mystery of the Pentecost. 죽는다고 했는데 곡식을 거두어서 저장했습니다. They were on the verge of death, and yet they brought in all their crops, harvested it, and even stored it. 수장절입니다. It is the ingathering. 세 절기를 한 단어로 요약하면 뭡니까? How can we summarize these three feasts into one word? 뭡니까? What is it? 그거 붙잡고 가셔야 돼요. That's what you need to hold on to today as you return. 뭐죠? What is it? 하나님의 나라입니다. God's kingdom. 예수님은 단기도 하지 말라고 그랬어요. 그런 건 불신자하는 거라고 했어요. And Jesus said, don't pray about other things. That's the prayers of pagans, he said. 너희는 오직 그의 나라와 그의 의를 구하라. But seek first his kingdom and his righteousness. 그러면 너희 모든 것을 내겠다 해주시라. Then all these things will be added onto you as well. 기도를 바로 해야 돼요. We need to pray correctly. 결국 내 연락이 왔어요. I received a phone call. 목사님 손녀가 미스 코리아한테 매일 좀 기도해 달라고 그래요. And they're saying, you know, your granddaughter, she's going out for the Miss Korea pageant, and so please pray for her. 제가 뭐라고 기도했는지 압니까? Do you know what I prayed? 매일 한 번씩만 기도해서 뭐라고 기도했는지 압니까? I just prayed once a day, and do you know what I prayed? 필요하면 당선되게 해주시고 필요 없으면 좋은 경험하게 해주세요. I prayed, Lord, if it's needed, help her to enter into the rankings. If it's not needed, just help her to have a good experience. 그게 기도입니다. That's prayer. 하나님 부르시면 가고 이 사람은 있습니다. Lord, if you call me, I will go, and if you tell me to stay, then I 그게 will 기도예요. remain. That's prayer. 아무구당이처럼 보이죠. 세계를 뒤집는 기도예요. See, that seems like nothing at all, but that kind of prayer overturns the entire world. 아니 부르짖으라고 안 했습니까? But you might say, but it says for us to call out to him. 앞에 글 잘 보세요. But look at what it says before that. 여호와의 말씀이 두 번째 예레미야에게 임하니라. The word of the Lord came upon Jeremiah a second time. 뭐라고 했는지 압니까? And do you know what it says? 일을 행하는 여호와. It says the Lord who carries out his works. 뭡니까? What is that? 네가 그 앉아 있지? 일을 행하는 여호와. He's saying you're seated here in this courtyard, but you know what? I'm the Lord who carries out his 힘들죠? works. 그것을 지어 성취하는 여호와. It says the Lord who made the earth, the Lord who formed it to establish 그것도 it. 누가 말입니까? And who is that? 그 이름이 여호와라는 자가 It says the Lord is his name. 이같이 이르노라. And then it says, 너는 내게 부르짖으라. call to me, 내가 네게 응답하겠고 and I will answer you, 네가 알지만 크고 비밀한 네게 보이리라. and will tell you great and hidden things that you have not known. 하나님 왜 나에게 저런 사람을 붙였습니까? God, why is it you've attached that kind of person to me? 틀린 기도입니다. That's the wrong prayer. 하나님이 무엇을 원하십니까? Lord, what is it that you desire? 그렇죠? Isn't that so? 기도를 바로 해야 돼요. You must pray correctly. 오늘 근사님 한 분 아침에 잠깐 면담을 했는데 이분은 치유사역을 잘 할 분 같아서 제가 오늘 한 게 기도하는 방법을 한 가르쳤습니다. And so this morning I had a short meeting with the senior deaconess, and I thought that she'd be very good for healing ministry. And so this morning I just taught her a little bit about how to pray. 내 생각을 없애는 기도예요.
It's a prayer to get rid of your own thoughts. 내 생각은요 상처밖에 없고 틀린 것밖에 없어요. Because our thoughts, the only thing that's harnessed there 없앤단 are 말입니까? scars. You must get rid of it. 내가 생각하는 것보다 하나님은 훨씬 많은 것을 준비하셨다는 것이에요. Because you know, God has prepared for us things that completely transcend and surpass the level of our own thoughts and expectations. 여러분이 알고 있는 것보다 수억 배의 비밀을 알고 있다는 걸 아셔야 돼요. And you must understand that more so than all the knowledge that you have, God has 100 million fold much more of that knowledge beyond yours. 또 하나님이 함께 하시는 게 맞다면요. And if it is true that God is with you, 당연히 필요 없어야 되겠죠. then of course we need to get rid of all those other 말씀이 things. 임하게 돼 있습니다. Because God's word will come upon you. 추수감사절의 키는 하나님의 나라입니다. The key to Thanksgiving Day is God's kingdom. 세절기 키는 하나님의 나라입니다. The three feasts can be summed up in one word, which is God's kingdom. 반대말은 뭐죠? Then conversely, what is it? 지옥입니다. It's hell. 여러분 하나님의 언약 없으면 사는 게 지옥이에요. If you don't have the covenant of God, your living conditions will be hellish. 점점 지옥이 될 겁니다. And more so, it'll become increasingly that way. 하나님의 나라. God's kingdom. 첫째, 하나님 나라의 시작. First, the start of God's kingdom. 이게 뭡니까? What is that? 언약계 따라가라 말이요. Follow the ark of the covenant. 언약 따라가라 말이요. Follow the covenant. 말씀이 멈추면 멈추라는 거예요. If the word stops, then halt your footsteps. 그게 은혜가 임해요. And there, God's grace will come upon you. 말씀이 가면 따라가라는 거예요. And if the word continues on, then follow 그게 along. 능력이 나타나요. And there, God's power will be manifested. 이게 시작이에요. That's the start. 근데 기도를 틀리게 했기 때문에 내 생각을 틀리게 하기 때문에 말씀이 안 보이는 게 문제란 말이에요. 그렇죠? But the problem is this, because you're praying the wrong prayer, because you're so consumed with your own thoughts, you can't see that word. 여러분 말씀이 안 보이잖아요. You can't see God's word. 말씀이 성취되어진 게 보여야 된다. You need to be able to see the fulfillment of that word. 이게 시작이에요. That's the start. 아무것도 두려울 거 없어요. There's nothing for us to fear. 죽음이 두렵습니까? 죽으면 되는 거죠. Are you afraid of death? Just continue to embrace that death. 그렇잖아요. Right? 위기 두렵습니까? 위기 만나면 돼요. Are you afraid of crisis? Just encounter that crisis. 어마어마한 기회가 들어있는데요. Because an amazing opportunity 다 is 그래서 contained. 정인됐어요. And that's what you can see. 우리 다락방 가족들, 개혁의 모든 우리 가족들요. 성경에 있는 대로 기도해야 돼요. So all of our Tadakban members, all of our believers, we must pray just as it is recorded in the Bible. 자꾸 성경에 없는 걸 하니까 불신자식으로 되잖아요. We keep doing things unbiblically, and that's why we keep resorting to the means of unbelievers. 그러니까 나의 이익, 내 성공 요거밖에 몰라. 이게 사단이 준 거예요. That's why all we know is just me, my profit, and my success. That's what Satan has 나가 given to 있잖아요. us. 하나님이 만드신 나, It's not me, it's the me that God has created. 하나님이 주시는 나의 것, It is the things of God that God has granted to me, 하나님이 하라고 하는 나의 일. and the work that God has entrusted to me. 이거 아닙니까? Is that not it? 그러니까 시작이 뭡니까? 말씀, 오늘 본문 나오는데 말씀이 멈추니까 하나님의 은혜가 보이죠. And that's why this is a start. When the word stops, that's where God's grace comes to rest. 두 번째입니다. Second, 하나님 나라의 증거. the evidence of God's kingdom. 이 시작을 바로 하면요 길이 보이잖아요. If you have the correct start, you're able to see the path. 이때부터 길이 보니 길 따라 갔더니 언약이 가는 곳에 말하자면 언약계 가는 곳에 흑암이 무너져 버린 거예요. And from that moment on, you just follow along that path. And wherever the Ark of the Covenant, in other words, wherever the covenant stops, God's power is revealed. 믿으시길 바랍니다. May you believe that. 안 믿으면 여러분 손해지. 말씀 바뀌지 않습니다. 요단이 갈라져 버렸어요. And if you don't believe, it's just simply to your loss. It doesn't change the truth of the Word of God. The Jordan River even parted. 뭔 말입니까? What does that mean? 두 가지 이유 있어요. There are two reasons for this. 사람이 할 수 없는 것을 하나님이 하셨다 그 말이에요. God revealed to them the work that people cannot do. 과거의 선조들이 경험한 홍해 건넌 사건을 후대들이 봐라 이 말이에요. And it was also to teach the posterity what their ancestors had experienced at the Red Sea. 언약궤 가는 곳에요 여리고 무너져 버렸어요. Where the Ark of the Covenant went, the Jericho walls crumbled down. 여러분 아시다시피 가나안 땅 들어갔더니 소문을 듣고요 이 간이 큰 블레셋이 언약궤를 훔쳐가 버렸어요. And so, as you know very well, when they were entering into Canaan, we see that the Philistines, they were so brazen and bold that they stole the Ark of the Covenant. 그런 적 있잖아요. That's what happened, actually. 어디다 갖다 놨냐? 아스돗이라는 지역으로 갖다 놨어요. And where did they place it? They placed it in a place called Ashtoreth. 이 지역은
다곤 신전이 있는 곳입니다. And that was a region where the shrine to Dagon had been built. 그거를 다곤 신당 안에다 딱 갖다 놔. And they placed the Ark of the Covenant in the shrine made for Dagon, their god. 난리가 났어요. And everything was in chaos 블레셋에 재앙이 내리기 시작해요. because disasters began to befall all of Philistia. 이 다곤 우상이요 엎어져 있는 거예요. That big statue of Dagon toppled down, face down. 겁을 먹은 이 블레셋이 이 언약궤를 가드 지역으로 옮겼어요. And the Philistines were so afraid and terrified that they removed the Ark of the Covenant to the region of Gad. 왜 그럽니까? Why? 거인 골리앗이 가드 사람입니다. Because the giant Goliath was actually from the region of Gad. 말하자면 그 지역에 장대한 거인들이 많아. So in other words, there were a lot of these strong and powerful giants in that region. 그리로 언약궤를 보내야 돼요. So they sent the Ark of the Covenant there. 그쪽에 뭐냐? 재앙이 막 쏟아지기 시작했어요. And again, the disasters began to fall and shower down upon that region. 하나님의 영광을 가리우고 하나님의 말씀은 막을 자가 없어요. There's no one who can shield the glory of God, no one who can block God's word. 이제 겁이 나니까 에글론으로 보낸 거예요. And because they were so terrified and petrified, they sent this Ark of the Covenant to Eglon. 그랬더니 뭐 거긴 막 재앙 난리 나니까 이제는 할 수 없이 돌려보낸 거죠. Then again, the disasters began to fall upon Eglon region, and that's why they then sent the Ark of the Covenant back. 그러면 목사님 노력하지 말란 말입니까? 그거는 기본이에요. But if you were to ask, because I said this to you, then does that mean, Pastor, that I shouldn't use any of my efforts? That is just the basics. 하나님의 능력 안에서 하라 그 말이요. I'm saying that we must do 그렇죠. all things within the power of God. 아니 그러면 말 도전 안 해야 됩니까? 기본이에요. Then you ask, does that mean that I shouldn't challenge? No, that's just simply the basics. It's the most rudimentary thing. 그보다 100배 더 높은 완전히 하나님 말씀 따라 도전해라. Do what's 100-fold above that. Do all things following the word of God. 이게 수장절입니다. And this is the ingathering. 이게 오순절이에요. And this is the Pentecost. 이게 유월절입니다. This is the Passover. 이걸 틀리게 알고는 이스라엘을 하나님이 흩은 거예요 또. And we see that because the Israelites didn't realize this correctly, he scattered them once more. 그 중에 세 번째 걸 붙잡아야 돼요. And among this, inside of this, we must hold on to the third thing. 이 하나님의 나라를 이어간 사람들이 있어요. There were those who continued this God's kingdom. 누굽니까? Who were they? 그 이후에 사무엘이 이 언약을 이어나갔어요. Afterwards, we see that Samuel was the one who continued along with this covenant. 엘리는 자기 처소에 누웠다. 그랬어요. It says that 성경에. Eli lied down in his bedchambers. 여간이 어두워진 엘리는 자기 처소에 누웠고 Eli, whose spiritual eyes had grown dim, was just lying in his own bedroom. 어린 사무엘은 언약궤 곁에 누웠다. And the young Samuel lied down next to the Ark of the Covenant. 하나님의 말씀이 사무엘에게 임했어요. And God's word came upon Samuel. 그날 이후로 사무엘의 말이 한마디도 땅에 떨어지지 않았다. And from that day on, not one word that Samuel ever spoke fell to the ground. 그 뒤에 언약궤 뺏겼어요. And after that, the Ark of the Covenant was seized. 저는 사무엘이 기도했을 거라고 생각합니다. And I believe that Samuel was in 그렇죠. prayer about that as well. 말 한마디 땅에 떨어지지 않는 사무엘이 기도한 거예요. Samuel, whose words never fell to the ground, began to pray. 그 언약궤는 돌아온 겁니다. And that Ark of the Covenant is returned. 이 얘기를 다윗에게 해준 거예요. And he spoke of this matter to David. 그날로부터 다윗은 기도 제목 하나, From that day forth, David only had one prayer topic. 여호와의 전을 지어서 언약궤를 옮겨두고 하나님께 경배하고 찬양해야 되겠다. To make a temple of the Lord, to house the Ark of the Covenant where we can glorify Him and praise the name of the Lord. 다윗은 미션 하나밖에 없었어요. And there was only one mission for David. 나머지 다 따라오는 겁니다. And everything else just simply followed. 누가 이걸 또 지속했습니까? And so who continued this again? 엘리야입니다. It's Elijah. 중직자 오바다입니다. And the church officer 이 Obadiah. 하나님의 나라를 지속해 나가는 응답을 누리는 거예요. They continued the answers of God's kingdom. 이게 엘리사에게로. And then this was passed on to 도당성 운동이 난 Elisha. 겁니다. And then a Dothan movement arose. 아니 그러면 잘못된 사람을 가만두란 말입니까? 이렇게 물을 수 있어요. Then you might be prompted to ask, should we just leave alone those wrongdoers then? 여러분이 그 사람을 위해 기도하면 깨달지 못하면 그는 하나님이 처리하십니다. If you pray for them and if they fail to realize, then God will take care of them. 그게 훨씬 속도가 빨라요. That's faster.
그러니까 이스라엘 또 망한 거예요. Again, the Israelites faced destruction. 바벨론으로. They were taken to Babylon. 자, 하나님의 나라 누린 사람 보세요. But look at the people of God who enjoyed his kingdom. 아니 어쩌다 보니까 왕궁에 아주 높은 자리에 취직이 됐단 말이에요. They just happened to find themselves in a very lofty, high position in the royal palace. 기도를 모르는 사람, 그 복음 모르는 사람 같으면 우리가 뭐래 출세했다 이럴 겁니다. People who don't know prayer, people who don't know the gospel, just think to themselves, "Wow, look how much we succeeded." 아니죠. No, 기도를 바로 해야 돼요. you need to pray correctly. 뜻을 정했다 그랬어요. They set their will. 그렇습니다. That's right. 우상 제물 먹지 않기로 뜻을 정했어요. They determined and set their will to not eat the food sacrificed before idols. 그리고 우상 문제 오면 싸우기로 뜻을 정했어요. And they resolved to fight against the forces of idolatry. 하나님은 그 누구도 못 받는 지혜를 다니엘에게 줬어요. And God granted to Daniel the wisdom that nobody was worthy of receiving. 기도 사람들 다릅니다. The people of prayer are different. 우리가 불 가운데 들어가면 여호와께서 안 건져 주셔도 됩니다. 그래서 They said, even if we 그쵸? enter into the fire furnace, even if he does not deliver us, they said, 이게 기도입니다. this is prayer. 다니엘이 조서에 의인 지킨 거 알고 Daniel realized that the royal edict had been signed. 그 말은 사형 받는 줄 알고 What that means is that he understood that the penalty for his actions would be death. 감사하며 기도했다. And yet he prayed in thanksgiving. 세상 뒤집는 기도입니다. 그게. That's the prayer that completely overturns the world. 에스더 죽는 줄 알고 갔어요. Esther knew that she would face death. 죽으면 죽겠다 그랬어요. And she professed, if I perish, I perish. 나를 위해서 기도해달라. So please pray for me. 이 사람들이 뒤집은 겁니다. And these are the people who completely changed the world. 하나님 나라의 완성. It's the completion of God's kingdom. 뭡니까? What is that? 갈보리산, 감난산, 마가다락방입니다. We see that it's the Mount of Calvary, Mount of Olives, and Mount of Transfiguration. 언약 잘 붙잡으셔야 됩니다. So you need to hold on to the covenant correctly. 이걸 보고 복음화. Because we look at the answers of the Mount Calvary, Mount of Olives, 자, and Mark's Upper Room, and that's 복음하고 gospelization. 복음화가 달라요. Gospel and gospelization are different. 같은데 다르다니까요. It's the same line, but it's a little bit different. 예수님께서 마지막 약속한 거 보좌화. The final promise that Jesus gave was that you would have the answer of establishing the throne of heaven. 뭡니까? What does that mean? 보좌의 축복이 땅에 나타난 거예요. It means that the blessings of the throne of heaven 그 will be 하나님의 나라. manifested on this earth. That's God's kingdom. 시대 살린 시대 서밋화. And also, it's to establish as a historic summit. 그냥 보좌의 축복을 그걸 주시려고 하나님이 하신단 말이에요. Why? Because you have the blessings of the throne of heaven in hand. That's the blessing God wants to grant to you. 여러분의 올바른 기도는 시공간을 초월합니다. Your correct, true prayer will transcend 그렇죠? time and space. 여러분의 올바른 기도는 과거, 현재, 미래를 조절합니다. And your 초월합니다. correct, true prayers will bring together the things of the past, the present, and the future. 영적인 역사이기 때문에 여러분의 올바른 기도는 전 세계를 감통시킨다 이 말이에요. Because it is a 그렇죠? spiritual work, your true prayers will penetrate throughout the entire world and work at the same time. 언약 잘 잡으셔야 됩니다. You need to hold on to the covenant correctly. 그래서 여러분은 언약을 정확하게 잡아야 약속을 정확하게 해야 될 거 아니에요. 그렇죠? 언약을 정확하게 잡아야 응답받는 거예요. You need to hold on to the covenant correctly. Only then can you receive answers. It's just like making a correct appointment. 그리고 기도 바로 해야 돼요. You need to pray correctly. 우리는 어떤 상황 와도 괜찮습니다. No matter what kind of situation befalls us, it's all right. 왜 그렇습니까? Why is that? 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으라고 약속했어요. Because we have the promise. The Lord has told us, and I will be with you to the very 분명히. end of the age. 그것도 눈에 보이는 게 성령으로. And unseen to the eyes, by 확실하죠? His Spirit. It's a sure promise. 어디에 있어도 살아남을 것으로 약속하셨어요. He promises that no matter where we are, we will remain standing. We will survive it. 위기 만나면 더 큰 응답이 있음을 약속하셨어요. He promised that if we encounter crises, a greater answer lies in the midst of 여호수아 보고 that. 두려워하지 마라. He said to Joshua, do 놀라지 not 마, fear, 말이야. do not be perplexed. 왜냐? 내가 너와 함께하겠다 그랬어요. Why? Because he promises, I will be with you. 이미 약속은 네게 주었다 그랬어요. And all that I've promised you, I've already given it to you. 더 확실한 걸 말했잖아요.
And he spoke of even more sure fact. 모세와 함께 했던 것처럼 너와 함께 하겠다. He says, just as I was with Moses, I shall be with you. 뭡니까? What is that? 봤잖아요. Joshua saw it all. 두말의 피로 그걸 함께 하겠다고. And there's no two words needed because he saw that the Lord was with Moses. And God says, I will be with you the same way. 오늘 여러분 이 언약을 딱 잡으셔야 돼요. Today you must hold on to this covenant. 하나님은 정말 이 기도에 응답하시고 God truly answers this prayer. 서초동에 서울 올라왔는데 뭐 이렇게 우리가 교회당 없어가지고 좀 고생했죠. So we moved over to Seoul into the Seochodong region, and because we didn't have a church building of our own, it was a little bit difficult for us. 뭐 여러분도 기도 많이 했겠지만 저는 한번 간절히 기도한 적이 있습니다. And I'm sure that all of us prayed together, but I really prayed this earnest prayer before God. 하나님, 우상 신전이 이렇게 한국을 뒤집고 있는데 제대로 된 성전이 있어야 되는 거 아닙니까? God, look at all these idolatrous pagan temples. They're completely influencing all of Korea. Should we not have a church for the Lord? 그때 제가 하나님 주시는 말씀이 깨달아졌어요. And at that time, I realized the word of God. 237 다민족이 올 수 있는 교회. Make a church where the multi-ethnic people of the 237 nations can come. 정말 병든 사람이 와서 기도할 수 있고 치유받을 수 있는 교회. A place, a church where those who are diseased, who are ill can come to pray and receive healing. 우리 렘넌트를 서밋으로 만들 수 있는 교회. A church that can raise up our remnants as the summit. 다 들어있어요. All of that is contained. 이걸 여러분이 이제 기도하셔야 됩니다. And now you must pray for this as well. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 일을 구하라. 그리하면 모든 것을 너희에게 더하여 주시리라. Seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be added onto you as well. 오직 성령이 너희 임하시면 권능 받고 땅 끝까지 증인이 되리라. But you receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses to the ends of the earth. 오늘 안타까운 마음으로 기도하셔야 돼요. Today, with that kind of grieving heart, you must begin your prayers. 전 세계교회 목사, 장로, 교인들이 창세기 3장, 6장, 11장에 잡혀서 심부름하고 있어요. Pastors, elders, believers of all the churches of the world are seized by Genesis 3, 6, and 11, and they're running the errands of Satan. 나 이거밖에 몰라 나. Completely consumed by just me. That's all they think about. 목사 그렇게 되면 되겠어요? 나. Should pastors become that way? They only think about themselves? 첫째 하나님, 둘째 성도. 이리지 나. Instead of first the priority being God, second being the believers in the congregation, they say, me, it's all about me, they say. 그걸 사단이 갖고 노는 거예요. And that's what Satan plays 그렇죠. with. Isn't that so? 축복받을 중위자 그러면 되겠어요? The church officers who ought to receive God's blessing, should they be in that kind of state? 내 생각, Thinking only about themselves. 내 거, My things, 뭐 나의 이익, 성공. my success, my profit. 그걸 사단이 잘 알잖아요. And that's what Satan knows all too well. 여러분 흑암 꺾는 사람들은 간단합니다. For those who break down the powers of darkness, it's so simple. 아니 이제 욥이 병이 들었네. Job had a disease in his body. 병이 드니까 친구들이 와서 위로하는 게 조롱이에요. And all his friends come over to him. They're trying to reassure him and comfort him, but the words that they speak are only taunting him. 위로가 안 돼요. It's not a comfort at all. 야, 니 뭔 죄를 지었길래 그렇게 위로가 안 되는 거예요. They 그게. can't console him in the least. They say, what kind of sin did you commit that you're in this state? 욥은 당당하게 대답을 했습니다. But Job answers very confidently. 나는 여호와를 만날 때는 이 몸으로 만나는 것이 아니고 몸 밖에서 여호와를 만나는 것이다. When I go before my Lord, my Creator, I don't go in this body. I will meet Him outside of this body. 많은 친구들은 이 얘기하는 게 그 위로가 안 돼요. And all of His family members, the words that they speak, they cannot comfort Him at all. 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 나를 정금같이 단련하신 후에 내가 정금같이 나올 것이라고 말했어. But He says, but the Lord, He knows the way that I take. And once I have come out of this, He will refine me as pure gold. 그러면 중요한 말이었어요. And He spoke very important words. 여호와께서는 이런 일이 많으니라 그랬어요. Because for the Lord, there are so many works like this. 그런 뜻이 일정하시니 변하지 않는다고. His will is consistent. It does not change. 완전히 사단이 무릎 꿇어버려요. And Satan completely comes to 그렇잖아요. his knees before those words. 여러분 사단을 완전 무릎 꿇게 만들어 버려야 돼요. And you must bring Satan to his knees.
아니, 사단이 소풍 와서 노는 교회 되면 되겠어요, 우리. We can't make a church where Satan comes and packs up his things and has a picnic here. 그리고 전 세계에 지금 난립니다, 싸워가지고. But right now we see all sorts of infighting in all the churches of the world. 아무것도 아닌 걸 가지고 막 붙어. 전 세계 교회 지금 이러고 있어요, 지금. They fight and they are fractured over things that are not important at all. 우리 임마누엘의 강단 통해서 전 세계 교회를 파고든 흑암이 오늘 결박될 줄 믿습니다. And I believe that all the forces of darkness plowing into and penetrating into all the churches of the world be completely broken down through the pulpit of Emmanuel Church. 우리의 후대를 위해서요. For the sake of our posterity, 기도하겠습니다. let us pray. 하나님 감사드립니다. God, we thank you. 하나님의 나라 이루는 추수감사절 되게 하옵소서. And may this be a Thanksgiving day in which we fulfill your will. 하늘의 배경 가진 하나님의 자녀가 되게 해 주옵소서. And may we stand as children of God with the background of heaven. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. In Jesus Christ's name we pray. Amen. 이드로의 헌신이 출애굽을 이룬 것처럼 우리 드린 예물이 흑암에서 승리하는 곳에 쓰이게 하옵소서. Lord, just as Jethro's devotion led to the exodus out of Egypt, would you allow the offering that we have given to be used to be victorious over the forces of darkness? 오바다의 헌신이 아람을 살린 것처럼 우리의 예물을 받아 주옵소서. Lord, just as Obadiah's devotion worked to save all of Aram, would you allow our offering to be used in the same way as well? 초대교회 성도님들의 믿음의 예물이 로마를 정복한 것처럼 역사해 주옵소서. Lord, would you work upon our offering the same way that the offering was used from the members of the early church? By their faith, all of Rome was overturned. 이제 237 치유섬이 될 수 있도록 하나님이 두 손 들어 복을 내려 주옵소서. Lord, would you raise up both your arms so that we can receive the blessing to have the 237 healing and summit movement arise? 예수 그리스도의 은혜와 And now may the grace of our Lord Jesus Christ, 하나님의 크신 사랑하심과 the great love of God, our 성령님의 Father, 역사하심이 the working of the Holy Spirit, 오늘 하나님의 나라 이룰 모든 하나님의 백성들 위해 be upon the heads of all of your people who will fulfill the kingdom of God, 지금부터 영원까지 be both now 항상 함께 계실지어다. and always forevermore. Amen.